Масала, оццул нах хьаоьхуш ма ца лелий шу кхуза. Дуьххьара, Луиза, 2007 год я дуьххьара Ӏедалера сайн бакъо а яьккхина, кхуза хьалавеара со кху чӀармах. Даьхни а даладеш, со а суьйцан ши накъост. ТӀаккха хьаладахкара тхан и лелар муха хиларна аьлла, роьшначу эвлайистера дуьйна гӀаш даккха дезаш хилар, и говрахь даккха дезаш хилар, некъ бацара. ТӀаккха тӀехула хьежа кеманаш а хилар, таро йолчохь йоц ца тара, чу туху цаьрах лечкъа везаш, хьулдала везаш хилар. Хала кхераме а зама яра кхин. 2007 год я вай парламент депутат волуш вара Къумхаев Леша, Хьамзатан ваша. Иза меттигера аса хьайбахаре бӀов йогӀийна аса аьлча, цига бӀаьрг тухуш вала еара цунна. ТӀаккха хьала а веана, соьца кхуза кхо де а даьккхина, ша ахьа воьдучу хенахь, Хизар, чӀогӀа хала ду шуна, некъ ца хиларо чӀогӀа ницкъ бо шуна аьлла, хьо цӀа веъча хьакхета элира. Со цунах и волчу вахча, шегарий, Залзаев Замбекигарий, Дадаев Лемигарий иштта гӀош тоьхна, жима ахчанах хӀума елира цо, и некъ табахьара аьлла. ТӀаккха ас 17 дийнахь трактор царна болх бира цигахь. Иза первая ласточка эр ду кхо и движение. ТӀаккха цул тӀаьхьа 2009 годехь Тумхаджиев Леша ала аьлла, иштта хьала а даьхкина, цхьа жима къахьийгира оха. 2010 годехь вайнах телеканалера операторш баьхкина, журналистш баьхкина, цхьа передача яьккхира. И передача Рамзанга а гина, тӀаккха цо хьала а веана, Апти председатель Государственной комиссии по восстановлению горных районов хӀоттавеш, и хӀума доладелира, тӀе Аптис со, йоккха некъа тӀе старший хӀоттийра. Йоккха цу хенахь дуьйна иштта и къахьоьгуш дохкуш ду тхо кхуза. Йо, 12 годехь, 14 годехь, 14 годехь, Дела реза хуьлда царна, Амирханов Ӏарби, Якубов Шамсуди, цара подключиться дина, хӀара хӀинца вай хьадаьхкина болу некъ кху чу кхаччалц некъ баккха аьтту белира тхан. Йо, 16 годехь йо, иштта йоккхаза бӀаьрг тухуш, буьйса йоккхуш, хьаладаьккхинчу Апти, со, Ӏалу тхо хьаладаьхкаш. Иштта и бена кхаъ хьахийна, иштта и меттиг гина, хӀара чу диссина, хӀара меттиг шайна гича, Аптис Рамзаниг дийца а дийцина, йо, Рамзанца ма кхуьучехь и бена гӀала а меттиг хӀоттий аьлла, иштта и движение елира кхузахь, и движение яьлча, и некъ дегӀа белира МуцӀар. МуцӀар дегӀа баьккхина ца Ӏаш, о, иза лакха хьала а баьккхина, ГаланчӀожа буьйш волу некъ та а беш, ГаланчӀожа Ӏоме кхаччалц иштта и аьтту баьккхира аса некъо. ТӀаккха хӀинца кху шарахь коьрта хьалха дуьйна лаьттина проблема хӀун яра аьлча, хӀинца и дехьа, и Ялхарий, Маьржий, и меттигаш, вай цу тӀе буьйш некъ ца хилий цкъа, тӀаккха кху шарахь иштта и Апти тхо кхузахь юха а тхай хьагӀ а делла, юха со Рамзан тӀе а даьхьна, и хӀума, и Рамзанца техника выделить йитина, иштта Аптис финансировать деш, хьала а даьккхина, цу тӀехь къахьийгира оха. 10 километр хилла болу некъ баьккхира оха с нуля. Хилла цкъа а некъ хилла меттиг яцара. Важа 30 километр табира. Иштта и бахьана долуш, иштта цхьа 34 200 гектар латта вай дайна ду ала мегар долуш латта юхадирзина вайна цунах бахьана а даьлла. ТӀаккха хӀинца цигара тхаьш юхадевлча, техника вайна уже хан яц, хенан хӀоттам уже вайна ма хаьара бу аьлла, техника ахьа яккха аьлла дара тхоьга, делахь иштта цхьа муккхала къахьоьгур дела ас сехьадевлла. Эцу хьайбах чу некъ баьккхи оха, и некъ баккхар бахьана долуш, и открытие, мечети открытие еш, иштта хӀума дара хилла цигахь. БӀаьрг туху, хьажа вахала шина тӀе ваха аьтту а бела. ТӀаккха хӀинца кхуза чӀармаш чу а табийра оха некъ. ХӀинца кху Нашхахь къахьоьгуш ду тхо. ТӀаккха некъ ца хилча, цхьа а хӀума леладойла ма дац и. Аса некъо аьтту бина хӀара маьждиг тадайта. Дела реза хуьлда, Хьусен бохуш ву, Айдаев Хьусен бохуш, цо шен чоьтах иштта маьждиг тадийра, Дела шен дехьа аьлла. ТӀаккха хӀинца и гӀала тайта шайн йолчара, Салгириевера и. ТӀаккха хӀинца Дала мукъалахь юха шарахь дехьара а, сехьара а иштта гӀаланаш иштта и тая лерина а ду, и Ӏалашо а ю. ТӀаккха меттиг кхин болчара йийца а йийцина, меттиг чу, еза меттигаш ю, цхьа делахь. Историческом плане вай къам хьадаьлла, исторический центр лалуш ю меттиг. ШолгӀа делахь иштта цхьа беза нах лелана, лелла. Эвлаяъ дакъа нах дӀабоьхкина, иштта Ӏийна баьхна меттигаш ю. ТӀаккха хӀинца эц кешнаш ду, эц доккху захоронени шу уьш, хьалхалера иштта гуттар хьалха шира заманчохь хилла ду кешнех, гуттар шира лоруш кешнаш ду-кх уьш, 2000 шо, мел кӀезга хан датироваться деш йолуш. ТӀаккха иштта вай къоманна а, вай махкана а вуно еза а, мехалла а меттиг ю-кх хӀара. Дала мукъалахь хӀинца денна луш йолчу со дохуш лол кхекхун, иштта и некъаш бахьана долуш. Хизар. Алхьамдулиллах. ХӀинца совет Ӏедал доьхчахьана, тӀаьхьа 25 шарахь, почти 30 шарахьа кхуза хьалаваьллачун ца ваийтча иштта ма ца Ӏийний. ТӀаккха цхьана саго марздина, юха шайн дай баьхна меттиг юха денъян, цуьнан безам бахийтина биза. Вот хӀинца. Делахь, яхьанца со кхуза хьалаоьхучу хенахь хьераваьлла, волчара сацам ца вой, олий, и олуш берш бара основном берш. Ну, делахь, йоккханан кхеташ берш, хӀара Ӏалам, хӀара лаьмнаш, хӀара вай даймохк, вай истори езаш нах бара. Уьш тхан хӀинца единомышленникаш олу-кх вай гӀазкхийн маттахь, хӀинца тхан и тхан тоба ю-кх, йовзуш йоцуш Нохчийчоь аьлла. Тхо и тхайн рюкзакаш гиъ даьхкира, кхуьш некъаш доцучу хенахь кхуьш лелаш дара. Кхуза ГаланчӀожа, иштта нохчийн лаьмнашка оха ког тохаза йисина меттиг кӀезиг ю. ТӀаккха и санна болу нах бу вай. 100 стаг, хӀан-хӀа, ца оьший бохуш хилча, цхьаъ-шиъ, и магадеш, и къобалдеш верг хилча, иза, алхьамдулиллахӀ, доккха хӀума ду. Цу цхьана-шинна стага и вукхара дуьйцуш дерг шадерг дайа а дойу-кх. ТӀаккха ца кхеташ берш, хӀара хӀума ца оьший, хӀара денлур яций, кхуза хьалавур болуш нах баций бохуш берш дукха бара. Тахана вайна гуш ду-кх хӀинца. ХӀокху меттиган дегалазам болуш, иштта меттиг еза а езаш, нах бу кхуза хьалабаьхкинарш тахана. ХӀунда хала некъ бу вай делахь, Ӏаьнзама хиларе терра. Дала мукъ лахь, иза талур бу, тӀаккха ваха ван атта хир ду кхуза, хьалаоьхуш берш, Ӏе хьалабохуш берш карор бу, бойр бу, де дийна мел ду, уьш алсам бу, меттигаш денлур ду, Дала мукъ лахь. Хезир, а хьо дуьххьара кхуза валийна кударий кхераме хан яра хьо, хӀинца кхуза веача юха гӀор ву ала меттиг боцуш. Некъ бехкам болчу хенахь хьалийгӀа. ХӀун необходимость яра хьо? Даго валавора хьо, или же дахаро валийна? Делахь, ас кху дийнахь мел дерг лела а дина, цхьацца хенахь белхаш беш лелла, тӀаккха хӀара лаьмнаш гуттар а жимаш дуьйна дӀа дезаш вара, кхуза хьалаоьхуш иштта лелла вара со. Делахь, иштта 99-й года дуьххьара Кхаьлла тӀехь хилла сан меттиг дӀа а йоьхкина, иштта цхьа жима дегӀний хӀума а эцна, Ӏе вагӀа, Дала мукъ лахь, сайн дай беханчиг аьлла, иштта хьалавеана вара со кхуза. Иштта дог-ойла кхуза лаьтташ яра со жимаш дуьйна дӀа тӀаккха. Воккха хилча и дог-ойла, и кхуза меттигаш болу безам чӀагӀбелла, иштта сайн лаам хьалавалийра со кхузахь, дай беханчохь, иштта Ӏалам, хӀара лаьмнаш, хӀара дай мохк сан безар, иштта хьалавеана вара дуьххьара вовшах. ХӀинца хӀокху метте, хӀара метте, кхуза дуьххьара маца кхаьчча хьо дагадогӀу? Дера догӀу. 99-й годехь, 89-й годехь кхаьчча со кхуза дуьххьара. Юха 91-й годехь веара, 99-й годехь дегӀан даьлла деш, Ӏахьа веара со кхуза. ХӀара тӀом баьлла, 2000-й годехь январь баттахь Ӏа воьссира со кхуза. 2007-й годехь юха Ӏедале сан разрешение яьккхина хьалавеара. Цхьа ши бутт баьллачул тӀаьхьа со кхуза Ӏаш хиларш буьйсанна вертолёташ даьхкина, царна минаш кхиссина, 13 бежнийн говр а иккхина, Ӏа велира со кхузара. Иштта юха минаш хилахь, некъ бацахь, меттигаш езарна хьалагӀертара. Дера карадо, Дала мукъ лахь. ХӀунда карадо хьуна аьлча, хьо цӀа а вахана, кхуза ваца хьан кӀира даьлча, хьайна цхьа доккха хӀума тӀеоьцуш, хьо цомгуш хеташ хилча, сайна карийна аьлла хета суна. И цхьаъ ду, шолгӀаниг кхин хӀун ду хьуна аьлча, 10 шо, 15 шо, 20 шо хьалха сацийсина хӀумаш хӀинца кхочушхуьлуш хьадогӀуш ду-кх уьш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, тхайн лаам нийсачу хӀуманна тӀегӀерташ хиларе, тхаьш нийса новкъахь хиларе. И Дала тхаьш сацийсина хӀума кхочушдеш, тхайн доӀанаш Дала жоп луш хьадалдеш ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча дай-мохк, хӀара Ӏалам, шен халкъан истори езар дикачарах, нийсачарах, хазачарах гӀиллакх ду аьлла хеташ ву со. ТӀаккха цигахь галдаьлла хӀума а дац, нийса долу дела, Дала мукъ лахь, Дала аьтту беш хьадогӀуш ду-кх иштта. Сан хьоме Нохчийчоь, сан сийлахь дай-мохк, хьо боцург сан дагна кхин хьашт ма бац. Луьрачу тӀамо гӀаттийна Ӏаьржа дохк, хӀаваэхь, стигалахьа кхин гуш ма дац. Дог ловзу сан хӀинца дийца ницкъ боцуш, адамийн бӀаьргаш чохь сан паргӀат го. Даьржинчу халкъана шен рицкъ лехуш, ХӀай АллахӀ, цӀа дерза ницкъахь ло. Дедайша, дедайша, лайнай бан.